Shalom horas madihita saluhuna adorang sotabige turku jamita pertanyaan tapasada marohata martanyang mahita asini roha madihamu do dame nasian debata ama do sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna amin. Diamu do ngasa porsiaon hatani dibatana gabe jamita pertanyaan epistel minggu 4 Juni 2027 imana tersurat di Matius 10 sada ayat 25 saturudi ayat 27 sonoma didok disi ujui ma didok Yesus hatana songonon upuji hoamang Tuhan namang gonggomi banua gijang doho tanoong ala ditamu dikonho hatai sian jolo niakana pistar doho namar roha gabe di papatar hoi tuaka siho dihonotong ulu amang aido di halomor roham hian saluhu nai nungga di pasah damang tuau asadang adong natumadda anaki dukon ni amai pe dang adong natumaddai iya so holan anaki aku ni napinodahan ni anaki manihutol lo moni rohana ima sahana dia mo dong asa persyaon waso ni dibata ama natakas doi di patorang di buku Matiuson dinanidok ni Yesus pupuji huama marhitei Tuhan namang gonggomi banua gitjang do tanoon padohano paboto songo dia Yesus maju Jehovah jala hata amang di bagasan hadirion ni anak ni dibata mangukuhon ia dibata ama namar huaso jala daktar sirangi sian hadirion ni Yesus hata Tuhan namang gonggomi bahasa Ibrani na kurie na patuduhon waso dot harajauna na mangatasi sa luhut langit do tanoon ibana do napuna syala sian ibana do haroroan ni saluhutna jadi saluhutna nungga di pasah damak tuau asa dangadong na manadda anaki dukon yamai laos amai pe dangadong na manadda ia soholan anaki jadi hadirion ni ama nunga dipatakas marhiti turpuko jala laos dipatorang do hasadaw ni ama do anak di pamuhay ni turpukon takas do taida na adong panulahion ni akaparise dot akasiboto surat tarikot tu hadirion ni Yesus jala meragam halonganga di patupa isaran yakana pamalum namar sahid dohot paheheon namati jadi jamita do pangajarion ni Yesus nagukuaso mabay torok jolma manhuton ibana alani lam tubuh masogo ni roha niakka pangituai ni dihalak Yahudi jala jujuk ma rosian horong parisi dok siboto surat laho mangujuni Yesus alai dakkia dapuk nasida hahurangan ni Yesus siala damasei dietong do pabua Yesus nagabi musuh nasida jala Yesus pai baruhon pangajarion ugama Yahudi rusasitongna ditulak nasida do pangajarion ni Yesus dang dihapur siana sida Yesus anak ni dibata
nani sulu lau pauliho doho paluahon portibion sian gungguman ni dosa. Gabe diuduti ma akka hatorangan amaddo ia pangatusioni di papatar du itu akka si hodi honotton. Akka si hodi honotton imaka poso-poso akka dakdana akka namekmet. Namar lapatan di bata papatar hon hatana tu nasumargatuk tu diri nasadiri manang tu pangatusion nasadiri songo poso-posoi. Jadi todini di bata magula di jolmai asa tarbai jolmai mangatusi hadirion di bata ama do anaki ido alana nama makke hata sio dihonotton ima di bata ama do anak na mangodiho jolmai marhite todina. Dia mudo ngasa porsiaon hata oding siana pistar doho namar roha dang namar tudu-tudui tu halak nabisu jala persikola alai ditaringo ti di situ halak na mangasau dirina do parbinotuanna laho mangatusi ulau ni di bata ima kana majua Yesus nama buan haluaon tu tonga-tonga ni portibion. Jadi molo tapamanat ayat 25 saat ro di ayat 26 dang jol mana saya hola mangasau parbinotoan manang utuh-utuh nadapotan ima parsaulian diakka par hapistaran hamaloon nani jalona ise na bulus roha majakon haroroni Yesus ido na taruli di lasni roha. Jadi molo tapatudu song dana na mekmet boido muratu satta dia na tinuju ni Yesus sian padohani. Jadi dang haboio ni jolma na dihalumod di bata son akan apistar do namar roha. Alai habuluson songo dana. Salu na nunga di pasa damang itu au ninda. Jadi di pabuah Yesus do parsauran do amai. Asa hobar tu padohani boi do honota. Manangise na manada Yesus ditadda do amai. Jala ditadda amai ala adong parsauran. Ditadda ala nong adong parsauran do uboto na dihalungon ni amai. Manada ala adong do parsauran na rusu. Di bata amai do na manok pasaluhut nasa na adong rabdot anaki nang to di parbadia. Bui may tapatulus di Romwalu ayat 3, Galatia 4 ayat 1, dungi Yohanes 4 ayat sia. Jadi di pasu-pasu di bata ama do anak do to di parbadia mahita. Asa terbaik kita mangatusi hadirion di bata dohot haguguonna. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan di bata manami na marhabang sa ibanu gijang. Pataw mahamilaw manadda ho Tuhan. Do manadda anak mi nagabi Tuhan nami. Ima Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni ulu nami. Nama buan haluaw di ganup kami be. Tangihom ma Tuhan. Hili-hili do pangiluan nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas shalom badihita saluhna.